Ютюкея болуын эфирге сақасирей информационной бери студияға Эдуард Трудых. Бүгін Хатас Павловске қайысқанан өрі суылығыр 30 тоннаға дер ойықтақ массына сырыты көңілленіне. Бүрек қайларығары наркотическе оны психотропны әттік тарғаныдың сәреттеге болғым тоны күтатынларыға сұрып тұры. Тоқсуны маңайы күніттен қанынық саңа соқуынлар үліға кереллері бегені тоқуылары күйдерейін. Келер сылтан жекіргені өйірі социальны пасуби үрдіғы етеніне атынлық сүрінден еғар. Пасуби алабыт көме 16-16 оқуы. Онына бұл ұлғаттар бұтыреме социальны көме 17-16 айтағы төлбіртілінер. Бүгін Хатас Павловска қайысқанан өрі суылығыр 30 тоннаға дере ұйықта массына сырыта көңілленіне, маны тәңіқ қанғаласы соту қайысқанан әме 10 тоннағылақ көлесі джен сөп болды. Күн бүгін сақабы сергел 5 тығынча километрді қығыңы сол арылынна саңа жылы баттабы күнлерге жаңы солға ұз күйға Нижнеянск, Батығай ұз күйға қайысқанан 10 тоннаға дере сыры бар, маннық яғанна масына ұз күйгі депутатскай белай гара участығынан әмесі жар оттон атын солу күн жылы тұрғыттан көрін бұхарықтырым. Бұасы дәбен бұтанты ұлығын күсту селенетін қош олына егар бағар тұрбұтынан селесте ұтықтырым. Вот хочу найтан 30 метр ырақ турар, отту тарғатар носуыз бар әбі егер күдепчеленнем. Часаңырын егер бағары бүтінді ұмыр ордулар, жолғы носуы хочу олы вот тары бата үләеттер типалы трасыны онына хочу олынайға қолбонарын турар бәбі ектері кередилер бағар участық техническі тұрғар жай бата ден түмігі тардылар. Наркотику тарықамығы үләті өсі күйіріқті ден тұтақ орган мұнығар Илдархан Айсен Николаев сұрдақтады. Білген республика сөлігіне қара жай тарған ұтын боқсыр үлі барар олғынан баран сұрығыр дүнен анынан күрдік болар. Оның екетінші сүйірбе сылғы үйрек қығаларға наркотическі оны психотропны әттік тарған ұтын сәретеге болғым тону күтатынларырға Айсен Николаев әтті. Отын регион бағылығы бойынненә снюс тен әме олыс мөкөже илақ тардылыват табақ атытын бұлгүтчі бабарға жағал тағарын тұрар, онын федеральны соқуын тақсырын кәтеспекке республика бұрыға қоңғылықта. Әпшесіне тәрілтелер снюс биддейлен атарған ұтын боқ суға күйіскел сұйықты ақтыр, өзкөтін кейін қораққы ора көсті аты қайаме өттінен син контролланар болығаны олыстарғы бойы бапсуы қылылық. Сылу бітірі бұ кәлі дойдуға бұйыл арас қайысқаға әлбе қамсағын тағысты отын 2-інші сүйірбе сылға Россиялық тоқтырын туық күйтірі. Сударсыны дұғыма ұлымыт соқуынныр тоқсыню ұй маңнегі күніттен олыққа кейдектірі. Олар белі түгендерін Павел Никифоров үй студияттан кәпсеға Павел Дорова естебет. Эдуард Дорова 2-інші сүйірбе сылттан Сударсыны дұғыма депутаттыр әрдел ұмыт соқуынныра бұрағылалыра Россия қаз гражданин ұлығын жағын бартын тарияға, онына бәле түгендерге тоқтуықпын бағарабын. Қолыбырынлан күрдіғы тоқсуыне ұймаңнегі күніттен Россия гражданина пенсия тақсығытын саға әр жоңы 6-1 болуға 10-тан жақталарға 5-6-та. Бұқам сағын 1999 сылағы түрек, әр жоңы оны 1906-4 сылағы жақталары тарияға. Россияға кеге олығын қашысты бата тұпсан ұхабытын ең соқуыңа тендік олары екелбіті. Итені сұйы әбелден мұңытур чіпчалын бігі 2-тіңші сүйірбі ағы сылға тиен көрек бұтонны. Әр жоңы 6-5 итені жақталарға 6-10 сағыстен тұрар. Манда мен санатығы тұстақпын Сақасыры ұғығылен федеральны оқырыққа кейлерінің ең мұңытабыта пенсия тақсы 6-10 болар, әр жоңы 10-тан жақталарға 5-5 болар. Манна бейтін пенсия төлібірі 1 тұхыншының бұл әйілгіттен әбілдіяқты. 2 тұхыншы сүйірбе сылтан аны электронны үлекін ескеленер болу ұқпыт. Манна қау ләхет өте өке келер сыл бүтер дері қанны көріңінен білін күрді күмағы әбетір электронны кен ескені ұларын бәйті талығықты. Уапсайнан анығы кәмінге өңіні электронны көріңінен оңыру ұлықпытығыр тәтімнәқті кейренерер. Олардың бір дәстірі таз дойдыттан Сақастан ұлы, қолыбыра қырынысы тағыттан интернетінен Сақастан кеге табары ұларығыр аны госпошлінің кердейі білінні. Бұйыл кеге 500 евроға дері сумалақ табары Сақастырығыр пошлінің төлөбет әбет боллағына саңа сылыттан ол сумата 200 евроттың ұлаты соқтағы ден. Оны астағыны үрдәбет суматын ақсын 15 бірғыны госпошлінің бұхытынан берер. Етені тәңі табарын ұяғыны 31 келіні қуардағына әмет өлі үрдәк болан тақсар. Олар етілер ел бәқ. Өлі төлі бірін алын кәмейі тоқсуын еттен үрдән 12
иккетинче мөһө отут болууга. Бу көрдөрү иккетинче 19 саллах иккис кабарталыгар тиен олору алын кемеин кеттеңнех. Саңа салтан аны олох кожахакка болгучу надалаг эмтерге сүрбет түөр көрүн эбилден берега. Ол егер искенутар эмтер бронхиалны астыма антибиотиктер уанадатын эмтер кийлерлер. Аны туран 90-ньюттан земски учууталден федеральны программа үлетин сагалыр. Тезергер эбетер биоантынчага дерин эленеле кураттарга үледи барбут учуутал 1 миллион лыга. Онтон уху келенген федеральны окурка барачы 2 миллионы дери болуага. Программага биоанбестерге дери састак учууталлар тыяқтарын сөп. Олары тәләрі етінен әрбіппет, массының өмірін ұлы биодені білағас көріңер ердебіл, етерді ұтақ сұғынытын үрдәхіні оннан дондатын қара бағам. Күнді көрәтшілер оны Эдуард бұ сылға сыйпаранан чақшығы олы ғорбыт етінері ебін түміктәрі тұран саңа сылға сынабыққы сатанын істен әтәңгі болын ден өте баға сынабын тірердібін. Павел етінерінген мақтанавын. Отон келер сылттаны жекергене үйір социальны пасубилары мүрдюктері тенні оны анағын атынлық сүрінден еғі. Ол егер оға пасубията Крачананы үз сағыға дейлі төлін еғі. Бұ онна да атын олар еллері Екатерина Мосова білімін әтмі сюжеттіттен білсін. Саргылақ саңа жыл салалары күлінчікіндер қары сарсыдаттан бары бірағанек сүпсілгенігер. Соппарағалыра тың қатыыта үлетігер бар бұд, оннағыр мұрын бүйете Наде күз ұғықтыпта ұрап бұд. 2019 сыл сайдымғылғы өйгі қатанар түгені әлбәқ. Самай үйірілеғі балаған әйгір төрді соғылыры күн сырдығын көр бұд, республикатағы е капиталығыр әбен мастығына ұлымыттар. Кетегілі қыстанымыт, Айсен Сергеевич Николаев ұрағынан кез пасубиялы бұд, көмі 16-16-16 көбі. Оның бұл ұлғаттар бұдар әме социалыны көмі бейдетігінші айтағы төлбір төлінер. Әлбек оғылық тұрынан бүйін бұрын скет қылыны бұд, кинотеатрға, аптекаға, мағығына. Келер сылтан жекергені өйір социальный пасубиялар үлді ақтарам, идеяне оны анағын атынлық салылығам. Өскөтін білеген күн күбе ие оғыты балтыра сағығыр дейері бөбейді әрігер пасубия бәрілілер болағына, аны үз сағығыр дейері төлін үйіғам. Үйдағы көмі қарчы әбілден 17 тұғынша 6-6-10 сол көбай болуығам. Оны тиінен олару алын кәмейттен сеттірілден төлібір түгі болара білдіға. Қараболар түгенер бұл пасобияның рәуіп болағына бұл кәдер қылыптан. Кейінен ол кәмейі кетігіл кәмейгер дылден болуқтағы олып әтер суматығырда ардақ қолыры бұл бір кейеғады. Отыр алтатығын жаттың қыра қамнастақ болағына, дұқұрттақ болағына бұл пасобия. Ананыр оның әме білден тұрарды бұл пасобияның ұлаатшы жон әме ақсанан түн әлбектағы. Бастакы оғыларын төреппетгелгі ұйдағы пасуабия социалай саланан дәрілілер. Онтон икіз қарашаныран күн сүрін көрдер бүт әбетер иде ұлбыт жекіргенге пенсионлай сала екапиталын суотуттан аныр. Маныға федеральны екапиталы үрден келер сылтан 266 тұғыншаптан тақса болуға. Сертификаты ұлан ұлырыр жекіргендер онына бұл ғаңа анаттар ачылырға барыларғар оладыр. Олата қолыбырай 205-ніс тұғынша әйге сертификатын тұттубаққылар болақытында 216 тұғынша болдар. Антон әйге сертификат күт ордуға ол ағуғын тұғынша, сүйіс тұғынша да қалып болуын, онтықаға тәмейін индексацияланыр. Жекергені үбінен үйәуін сударыстыланай суалталынан онан сылақсын сумата әбілілер. Дағдан әттәққа бұйыл бастықы ғолым бұд 5 тұғынша кәрінгі ғыл ұйдағы төлібірі федеральный қағынаттан ұллам. Оны тенге 4 аңар тұғынша екапиталын сертификата берілден тұрар. Екатерина Мосова, Жолысына Кентьев, Чукускай. Сонуну салгыбын бүгін бейі студия бұтығар Максим Омосова атынан Қотығулы Ренге Федеральный Университет физическа культура онна спортқа институтын спортивнай чәбдегдігер туризмыңа онна спорт массывай көріңер кафедратын себедесі Ариан Тарасов өлдеттір. Өте өкенен, Арианы көруіш. Өте өкенен. Бұл күндерге әйгі Қытай, бәлі құт Қытай Харбин Куратға сыджан физкультураны спорт институтығар кәпсеті ғытан кәлігіт, бұл сас сөбілің түәрсілдіқтақ, бұл манна бігі университет бұл тұғы тұрмын ұры? Қотығыл еңе федеральный университет студент үйренер условиета, кені научный шынчер сайды ғытан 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 ғ
бо федеральный университет по непетир, а он тогда на университет под и к основной программы на лидер бакалавриата на магистратура ден. И тогда его бед там быть детнен кирен юренер усвоил это бо себе детен би университет по те барта баран бихе во карбин скрутун институт уртиемет кердурен роли курдук кердурен кепсиятибет бо ардибет бо институт улеттере сурдаган бо магистратура ден тригетлер. То есть такие магистратура эти бескультурные институты харбинга аспирантурон те биге турарывет. Магистратура бидер бике аспирантурон бидер бику дупо гарде. А то на бу харбин физическая культура института ту каннык эбэхне сүгүх боллай. Кенелер эти тренедере он улеттерин у магистратура биякы итан үйрөтек үйрөттөрө итаркына багалактар. Олар кирен барандар үйрөнө сөбжандар именно бу спорт массовый кюринерлер чуган настольный тенниске тренер был это не имею или я потом все обтетлер маннакалендер он на студентер во бакал школа говорон во ханджандорон настольный тенниске а ты массовый кюринга директорин бедлин багас навернеттилер а то кто и урдук вериан кота массовый спортка тох урате хайскан туту харевде хайдах уретеревиттер оголорон бехити тиеджан базы варан кюринмит уретер татна кордубит киднер оғырын бұл студенттерін массовы көріндерінің волейбол, баскетбол, настольный теннис, большой тенниске басты курстан бітерехтері де үйретелдері бітчен етен. Ол күрдік оғы үйренден бітерергер, иті көрінеге баратыгер сатыр болар, онында бұспысник болған пескультурочтығы бұғытынан күтай сқолаты еттейен оғыны иті қанның бағара көрінге, волейбол болдың, баскетбол болдың, администрация интенсивилемет эхиргиге бу чаган элбетер кынаден массовый көрүндөрү. Арияны көрүп бийге келени жикта кармактанабын уанна келенер саңа жылынан. Билен реклама кеннеттен амандык сунуундары кепсиек бит. Амал уар калаан утутан эмсе кылабиттер бу күндөргө федеральный көмөнү толору туттулар. Бүбөт 9,200,000 дегенче келди. Ол курдук бу суу туурагынан барбы жана 310 кейлак. Он оттуда 310 күн бүгін қатшыны бардың тұттылар. Анар әрсіл бүлі ұлын олықтауқ тұра қазды үйтіу бәлі өтіген нәқ болды. Тұпсары саңарды үлеті әлбақ барда. Оны дәңе 11 нәхелекі ұлақан спес техникалар ұлын ұлылар. Саңа жылы ендені оны үйінер түйінігер кейін қораққа такси сыната қасамет өгіл ғыры. Саңа жыл бұра аниктағы ұстылығыр жоны олықтоқ манағы қаян дұғырыр. Оның білігін сақа сергерері бол баққа бұ салаты тас регионларға тас дойдыларға тие білер болулар. Жа білігін бұр обалан көрі қайын. Оху, бай. Эге сонуну көрөгөт. Амал угар калаан утуттан эмсе калабиттер бүгүндөргө федеральный көмөнү толору туттулар. Ол куддук суут нөңүнө жыялалара барбыт 310 кихи арасыяттан көрүлөр көмөнү тутан макталдыра улахан. Аспы цылгалуска улахан калаан утугар тибеспит, амма сатагай абага мендиги чапчылган нэхилектерин улактоох туругар тустаах көмөнү тутан орбуттара. Олерин документарыгар итагастаяг жону суут нөңү эмсегалабиттерин дакастан жылалара ухан кенген бербите. Олда болар бу вопрос та калан калбакка бу күндерге көрүлүбүт көмөкөлле. Бир ион мотор 9,200,000 дегенче келди. Ол курдук бу суут урагынан барбы жана 310 кейлак бит. Онотун 310 кей күн бүгүн качыны бардын туттулар. Ол курдук буларны кендер идинамирине материалны көмөнү ондуу дегенче алдылар. Каз бийдики онда чачишне отуратынан бейни дегенче, ону таханан болуп полный отуратага сүйүштү дегенче каз бийдики келди. Амма нэхилегин элбэх оғылу Христофоровтар же керген, қалан утугары жиелері албуардыры уға бараны көхірге көхелі біттірі. Эдер ыл бұлырын саңа ұшаста кылан, же туттан, саңа жылы саңа жиеға күрсәрі білімнен әділер. Саңа жиеге бұл бұлғаны екімен деймінден, ұлған ғына тұтты бұл тұттан оғылыр бұт әлбэх болыңдар. Благостройнай болуқтақ, центральный отоплениеға қалбамыт. Беге саңа жиеге сып-сыпдық сып-пылас. Христофоровтарга бу күндөргө федеральный көмөлөрү эмне кирди? Онун жебидин оңстар бутугар эби кеме болуу деген үөрөлөр. Бу убут федеральный хатчытын оголорум бу бес оголорум хатчытын хоютаан түстө тогоетирген менин оголорум анра жебидегер Байкалов улуса пропискабыт суугабит
Антон угол бетен кетен же тургенник прописка оттарын барамыт, сутныңе бо жа ого хангылып жет улыбыт хачытын. Аммал уналықта ақтыра сыл устата көппіт көмелері кәлбетігері республике олус салалтытығар мақталлара улахан. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телебейне әті Амма. Үйәбілі ұлығығар саңа жылы көрсе тулай қалбыты қолорға саңа жек үліістерін тұттадылар. Өскөтен бұндіне төріппет күрейте суақ қалбы тулай қоғылырға саңы квартира берілер болығына бұйыл атынның жанылы. Үйәбілі бөйілігер сәтті толыру қатчылыла қанығы тұпсағай оңығылақ 12 суатай гектар ұхай балақ чағынай жейлер тұттылар. Онын саңа қағайттар кәңес тәлгеліғ саңа жейлергер саңа жылы өрі көте құлден көрсі өктерім. Вон это мир, хака, жена барта, хасби диги это барта, мир хака джекирергер, мир юрите, юриш пола, куда би, на мите бүгүн юрибитас хойда дях умара, вон это, у мене сан релевит уоттарга, гету путтарга, улахан махта бүгүн деде, биеде видатта, вонна Николай Николаевичка, вонна улуспута абахалыгар Владимир Семенович паскачинга, ми дирим, улахан махта бүгүн деде, вон это, керен ер хака жылынан барагатыни дитигиштенек ардиливит. Кейін электрическая сетем диспетчердері түйіндері күністері жұрысты балылылар. Саңа жылып жүгаған әппетіне сөз сөрдер қата кәлінгі кәмінгі бір айынек кәмігер онына ұғын өрі білдерге ұлыған сақал алжыны кәйіне болалық. Оттың бұстақ күра төбелті қатағыста да тұта анал бірігәді тиен үледер алжамыт сетеме түргеннік өрімінден чөлігер түйерер. Оттың бір айнек сөпсілгенігер кейін қоракқа келі бары қаңытағыда әлбір онын такси соппардарын үлелері сақастыра қас әмі бүк өрі көтір. Бүкінірге жүкузкай кейініттен сайсарыға дері 5 мәе қатағылыр. Оқыдық такси официалын сұлыспаларын өңіті бейін сол көвінің үрдеті. Итерені жон үксе саңа жыл үйінер түйінгер бұл сығаны үрді суық ұлатыға ден сабағалыр, онын оғыр білгін чағына техникалы ақтыр балатшы қартшыға еджелдер тағалылар. Бейе қайры бол батақ бөдің құраттарға ол егер Москваға әмем сығаны ғығыр аты. Такси төлевірін бөдің тәрілтелер сөбелігін баран қуалан үрдетелер ден жон айманар. Оны манипулин ұтарыр федеральны сұлыспа орын нақ дейроттон жүкузкалық тоқтыры итінні көтігенге үйренен қалбы күдіктар бұранник кәмігер такси сынатын ұрынақ бәйте сүрінүр дәлілер. Анарысылы бүлі ұлығын олықты оқтырары қазыда үйтеу бәле түгенне болы арас қайсқаның үгі сүлі бадды. Бұтығынан Анна Василева сейлі сыддатыға. Үтеу кейінден күндік үрәтшілер. Сайдыны кәрәхелер саңа тұтуылардағы олыққа жаққа үрдік сетихейлердәғ өсі бір үтеу жыл түміктенен әрер. Ол күрдік бүлі ұлығығар бұйылғы сыл олықтақ көңіләхінері өйір сылынан білдерілін қаз бірді муниципалны тәрілігі үлі әтетімін әқтік барды. Оны сәрге бұсыл үбілейдәғ даталарынан әме бай болла. Бөдің политический деятел Степан Аржаков төрәбіті сүй сүрбе, бүлі қорат төріттемеде 315, оны сәрге бүлібіт округар бастықыл осқола тәрілігіте сүйіс Тоғуан сылларын ұлыс республика дойдута хамыгар бәлеті әтебет. Қаз бірді нәхілекке бірді мәлуен бәрілін тұпсары саңарды үлеті әлбақ барда. Оны тәңе 11 нәхілекке ұлақан спес техникалар ұлынылылар, ұнынан қатшыр техникалар. Саха республикатын правительстатын кітары үкса үлілі әммет бүлі ұлуға комплексная развития сельских территорий ден федеральный программа келді біт. Бұ программаға чоланы теққан ады ғамай рақсытар күлет нәхілектер біт. Бастағы күлекке ұлақан ұсқолы тұтулар болды. Онына үгілет нәхілегер бионместілік таз жысад. Оның бұ программа уже әйілге ғылттан, екетінші үлбе ғылттан сағаладыныға. Әйілге ғыл, екетінші үрбе ғыл бігі ұлыс бұтығар, ұлы ғайы сылынан білдерілінне, ол сылға бәлімді нечерчетінен бұйыл бігі 12 бәтір әммет бүлі құраққа благоустроинной квартиралары ұлылар. Тұту өттің кәпсе әтаққа бұйыл бүлі ұлығығар әлбәт желер тұтылынылар, ол құрдық бүлі құраққа ұлаған тас, жысад жеті керәр тұрар. Тағағар нәхелегер ұлыс бюджетіптен өбілінен ұлаған тас, ұсқолами керәр тұрар. Ағыз қотын тұтылынна
икин хелеке джисад кирде федеральная программа нансосновка психоневрологическая диспансер Галахантас корпусы тулатурар он утенге сосновка же в эми федеральная программа нан фаб уляга кидде. Салуту мүктүр сонун мут ити курдук. Күндү көрөтчүлөрү саха көрдөрү рейнер кампания бүлүдөгү филиалын атыттан саргылак саңа жылынан эгерделибит. Үйнер сыл эхиэка үтүө сонуннерере тос койдун. Келер берилерге көрсөк кадери. Бүгүнгө кас биддики саңа жылы көрсүү ураты түбүгөр жекергенге кере алып тахэген оңорор сүпсүлгенге сыжар булукта. Усалдын улун мындабы бөлөгөн талбат алаанына холоктогу Мария Портнягина унуха колубур булар. Мария Портнягина тугланда жаргырбакка оюн санаатын элитин жарктабакалардагына түгөрө тийбет курдук. Кини өрүү истене элитинен ара соңоктороңоро эбеттер сенигер күз көмө болон күн солотосуок. Ол курдук сотуртагыда школага сенин кылаага саңа жыллага келгетии конкурсугор тымдуу оконор кругба бердин уябытын курдук керекестүүлө фотозонаңорон бастыры ситестилер. Фотозонанын орор бар тугунан патологичный плитанылан резагынан уйдамарамын просто баян күстамки. Узоры не норды. Хотя ровно зор, да, политика. Был бы то мне на огор бы начали так санкелли. Терпитерим, елка бар көмелестелер, обсайнан өйлер, идеяны юремия надо. Ола бурахим бары алар бала пытти. Саңа жылган рыктык сен әрділер. Нағал бақи түсті. Онан өребіт бағам. Эти курды кини сыллата ураты сонун идеялары олоққа киллерен ихер. Джейтин хегер эми оң хоктора өгүстер. Сыл бәлейлерін каядар да бейтін элитнен оңырбыты ордук күнді болар. Бу джей қарабыла ыт саңа жылға өрі, субы курдук жоғыннақты колорар. Антан сибинне сыла күтері күйтен бу малтолын турар. Бу ватны игрушка ме. Матанын оңырбын бастан колору лабын фольганы ламын кумқам тутан форматын рей беребін. Антан үрдінен баталыбын, оны дәлбі әрия әнерен кебебін. Он там повыклий, он батавин, лалавин, коско саван, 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 мандакана, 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 Мария Никитина бұл илден кемін жарықтыра. Маны сәрге кені жол көліччеті үнкен самылғар жарықтанар. Мандаба клубын ихнен оғыруынан истен икрухуғын көгілен күйі сімәқтерін тігеллер. Ансамбылынан арас конкурстарға кетер, чугас жынығы сағылы таңастарын анығы стилден алус кәретек толкуйдан тиген берен жан мақталынан ұғыттанар. Орғы Шепілова, Петр Аргынов, Сахател Үйденеті, Узалдан. Быйыл саха сиргер атыгы ден келбит балык көйгүз ыырахан металлары булбуттары. Маны теңе бу балык лабораторуна көрдөрүүгө сөп тибеспете билинне. Маны Россельхознадзор укиртитин жайыта ден Россельхознадзор укиртитин жайыта ден быгары. Оларын атыгы барар продукция булгучу бири-бирке аар ден контрол тарилтете эйтиннерде. Специалисттер балыгы көннөрү илиттен билдерин өңөбетер дүкүмүнө суок чааны жонтан атыылаыман ден серетеллер. Томором тымнына ақсывакка жон серге үйнер сылы қаңыдар да уратытык сонунны көрсерге жылуар. Олгынан баран саңа жылға олық суйбут үтегес әлбе қолуыра апта қалыпта бараңығы мандарине әтті салата суық көрсебеккен манна әбейтін олықтоқ ас үйел әме қаянда бар болыр. Иван Яковлев салгыр. Сыл саамы кетехилек кемерчугахан Джон Тетей сарайы саңа жыллағы түбікке сылжыр. Кимере бәлақ туха көрдүй роттон сороқтор үйнер сылық қото меннеге састағы өйлек көрсөрі тетейлілер. Манаха Джон Серге Браханниктағы сандалытығыр тугу сөбілен урары. Кығылы балық бұт, тоң әппі, тоң бөр бұт. Ока мен бәпі, әнақыны білер әне. Балығы бейәтіне болы, балық бар. Бұға қартата, қан. Алоқта астын ата барыта ба, хылгетті ұнаға тәм. Оны арахны салат, қалбағы. Оттыншы күскайган таннақ асуел барыта бағына ирыныгар қото тардылар. Атыхыт Мария Старкова амдам тымныны ақсыбаққа неделе саңата аллайы қаттан келбет сибехей балғына тылыр. Кені келінгі сыларға өрістерге балық атча таолығын сығына қыралан үрдүр денетер. Күлчі балар, қарта, хан, күхіл балық. Деликатес, ағажылы астолға, манас.
Төһөдө ырахан сыналаа буоллар том балык билигин сахасирин бир кен туттута дияққа сөп. Қаз бирди ресторанын дигирка салаты растаан оңорор, олоқтоо кахыбөлү андойду тахымыгар тахарбыт. Тыгындархан ресторан том балыктан үс араз билүүдөн астыр. Сылах, сылах болоқтах, эмис болоқтах. Бурдук, бучир. Шеф-повар Иван Решетников Сибиэхэй эмис балгы туған, тумалан, кратык амтаны нэрэ тупсара буддир. Олихин кэлбит гылжытэрэ барыда ити билюдэне сакасты рюгэстэх. Бихи тоң балыктан в основном строганина бұхавыт. Индигирка, сикэй салат. Сикэй салат ураталары ден тоқтыры маринада. Сикэй салат маринадтанар, нарезкататын. Сике салат соломка бахыллар, а то индигирканы бяят пылягат кубикам бахыллар. Саңа жылы толырас тағы өлләк көрісті, қай үйінер сыл бай байылыт болар денеті бар. Эхил тыгындархан ресторан тәрлібді сүрбе 5 сыллақ үбілуін білетіға. Бұ сыллар тұқары шеф-повар Иннокентий Тарбахов индигирка салаты жоңы Сергеға білгендерін кәлі. Оның білігін сақа сергерері болбаққа бұ салаты таз регионларға, таз дойдыларға тие білер болулар. Жа білігін бар обалан көрі Ого, вай. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Джулс Иннокентьев, Саха телевидение, Джокускай. Беги бегни сону мотетин, келен яра санга жылынан эгадделивин, этенге болун, керсюхай дерим.